Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya baf báiyain maa bóinain? Ze ze durot asó, e durot sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziyar video gán zodi ekká gorí lamba ói tákileyó, mogor aziyar video gán hámaká saiba. Aziya kessú Arkanor mazé, ziín niki Butidongor cóoror mazé Mog bagiye fara ókkol furai di félaiyé, endilla furai di sai banai félaiyé, ar kessú farar mazé héndilla Mog bagir lonca ókkol mariyóre, endilla maáimbu ókkol mariyóre, oinno farar mazé sára loi giyé hoóde hoóde maa bóinain, baf báiyain, ziínor ki niki wapes ar motto de fare foóñsai diyé, ziín niki wapes aiccé, iínor babote kessú hotá hoiyúm de yíanolla, onorá dusára báindor hañsé video gán share goríba no. Hás gorí honnán hoilé mor báiyain, Butidongor cóoror duine ze zagar mazé niki añárar maa bóinain baf báiyain nizor farar otónottú oinno farar mazé sáhara loil, zaga yíanottú ar motto wapes nizor zagar mazé Mog bagiye foóñsai dibo bóli hoiyóre Mog bagiye thukin ókkol di baade, zar zar fucá loi tete duk hoctho gorí nizor farar mazé foóñse gái. Lekin ziyán niki nizor fara, Mog bagiye fara ókkol furai diyóre sai banai félaiyé, lekin fara yíanor mazé ítararé aitó no de, nizor otónor mazé aitó no de. Yar dháke ziín niki fara asé, manúic ókkol de oinno fara gilgói, fara híinor mazé ziín niki mal samana, ziín niki héndilla hoór soór accíl, iín Mog bagi beggún niyé goi. Tóile ehón kessú gór ókkol héçe óde báñgi félaiyé, ar kessú gór ókkol furai di félaiyé, ar kessú mosóit modorasa báñgi ókkol niyé goi, héndilla farar mazé ehón ítara wapes foóñse gái. Toi héçe foóñse de héntu uggúa bái ar duwá bóinain loi de añára loi kessú hotá batti hoil. Kiyór babote hoilé añára hade Arkanor zobinor mazé ehón bicí ocahayit ói giyé goi. Foóila motto Butidongor cóorottú e mikká lamar mazé ze zagar niki Mog bagi añára fara ókkol furai di félaiyé, furai di féli baade bicí maiyafuain morotfuain bicí ókkol mari félaiyé, añára ei jan basaibolla bóli hoiyóre oinno uzur mazé sáhara loilam. Ehóno nizor uzur mazé aái no failleyó, nizor farat zai no failleyó, oinno farar mazé dháke dháke aní diyé, añára ekkán tokolifor mazé, bicí tokolifot así de yían fura Rohingyaye zani fare fán, one ekká gorí hoói dóne en zottor mazé hoiyé, aññí onoráre elan gorí. Honnán hoilé manúic aái baade, ítara háite duk de hoctho de hoctho. Ar ekká de bicí ek lombor mazé, mein hocthor mazé foijjé de, ze eggúa niki faní bóli hoó, añára tuáñra hái de faní. Zaga yíanor mazé foóir ókkol, dhí ókkol ziín niki asé, dhír mazé Mog bagiye musolman ziín niki Rohingya maa bóinain accíl, iín oinno farar sáhara loi giyé thaimor mazé Mog bagiye héçe lamiyóre mas saiyé de gusól goijjé, Mog bagiye fecák goijjé, Mog bagiye giyé yóntu hítara uggúa fúrai óile thaim loi, ede cúor ókkol zogoraiyoré, e endilla dhír mazé cúoror lou ókkol, endilla Mog bagiye kecor ókkol félaiyé de, endilla hodún dhíttú faní háibolla bóli hoiyóre, itaráre ki hoiyé, tuáñra óntu faní ano goi en hoiyé. Te itará ki hoódde hondilla, ze zagar mazé niki añára ehón aiccí, zaga yíanor mazé Mog bagiye bicí hosara gorí félaiyé hodún hodún, añára faní háitam de foóir, kintu keéngorí añára faní háiyum en hoiyóre, zar zar bóte tete faní nahár mazé bicí hocthot fori giyói, ar kessúye hár, hár zetará niki faní háiye, endilla maa bóinain inottú ekkuare cóke biyaram dóriyoré, dhaáriya ókkol Arkanor zominor mazé endilla biyaram ókkol ehón bicí soler. Te yíanolla hoitó saádde, mutmat hotá hoitó saádde, onorá Rohingya baf báiyain maa bóinaindottú, Arkanor zominor ziín niki ocahayi maa bóinain ehón Arkanor zominor bútore asé, iínolla zodi onoráttu zodi ador muhábbot táke de ói tákile, koumolla zodi yar age zendilla niki onorá zar zar bóte tete modot foóñsaila, endilla zodi modot foóñsaito mone hoó de ói tákile, zaga híinor mazé onorá ze faille ek farar mazé duwá yá ki uggúa endilla faní faik dibolla bóli hoiyóre, añáre hoói dito hoiyé de yíanolla bóli aññí onorár hañsé elan gorí di. Duniyar mazé bát zodi 5 din 6 din naháileyó manúic híba honó hálotor mazé nomoré. Ze maincé niki faní hái no fare de ói tákile, nizeré nize nittú zodi faní tarar lage de ói tákile, faní tarar faní háito mone hoó de thaim loi, faní no far de ói tákile, gal añçá óiyoré, rú fúaiyóre, manúic íba óite fare jan zagói. Toi onoráttu ek lombor mane jan basonnán foroz, yíanolla bóli. Ar zodi faní hoó de íba hábar de ói tákile, hondilla suwab de yían ulamaye keram ókkole hoiyé de, onora attú aró becók fúinno de héçe bótor ar zano de héçe bótor ki. Ítalla hoódde mar báiyain, onoráttu zudi maa baf egana ucílla zudi, isuwali suwab zudi, zari suwab zudi foóñsaito mone hoódde ói tákile, ehón Butidhongor cúabar lamattú, ziín néki maa bóinain baf báiyain dóri, nizor farar mazé buli hoiyóre, tukin loiyóre oinno farar dóri farar dháke dháke aiccé, zaga yíanor mazé onorá sáit ókkol diba buli aññí acá gorí. Ar onoráttu zudi héndilla zudi, sáit zudi onoráttu zudi dibar zudi héndilla zudi rasta zudi tuwai no foódde ói tákile, zibá néki añár dháke eskrinor nombor dekór, nombor ibár loi zudi zugazug gorí de ói tákile, onorá ze farar mazé sáit dito hoó, e farar mazé sáit ókkol diyóre, onorá hañsé ódde bidiyur sáte, onorá hañsé bidiyu WhatsApp-or maiddome foóñsai diyum, ar héndilla cenelor mazé yó onorár nam dóri bidiyu tuli diyum. Mogor agor nan no, undilla no mar báiyain. Yar age zendilla néki modot goijjó, modot dibolla doiya di félaiyó. Mogor onoráre hoiyé de hondilla, folana hára folana báiye 50,000 di, folana 1 lak di, folana 20,000 di, folana 40,000 di, eén hoiyóre nam dóri dóriyóre, reget goríyóre, dil de héndilla no. Ibá óilde, onoráttu zudi sóiyi zudi, sóiyi zagar mazé sóiyi zudi onoráttu modot foóñsaito mone hoódde ói tákile, onorár modottún foóñsce ki no foóñsce, onorár diloré zudi etminan óito mone hoódde ói tákile, onoráttu zudi héndilla sisoré zudi diyó de yían bidiyu saito mone hoódde ói tákile, onorá zeggúa néki eskrinor nombor dekór, nombor ibár loi zugazug goródde ói tákile, onorá sóiyi gorí di faribá, onorár sisún hono hálotor mazé dubliket gorí no foóñsibó buli aññí onoráre yían aññí nize hoói di. Hás gorí mar báiyain, Arkanor zobinor maa bóinain iínolla, zar zar bótte tete héndilla social midiyar mazé, héndilla WhatsApp gurupor mazé báfa sinta goródde héndilla bicí dhoóñr dhoóñr báiyain, dhoóñr dhoóñr bidecóttu, Saudi Arob, Malaysia, Australia, héndilla boro boro decóttu, dhoóñr dhoóñr decóttu onorá báfa sinta goródde bicí báiyain asó, itarár hañsé hás gorí e bidiyu gán báiyain faibá de, hámaka fottí báiyain de, dusára báiyain de hañsé bidiyu gán cíyar goijjúm. Aññí ar de one modot di no faillé yó, aññí ar de one fáik uggúa zudi gañri di no faillé yó, aññí ar de one zudi bidiyu gán zudi saiyóre zudi dusára báiyain de hañsé zudi bidiyu gán foóñsai de ói tákile, Arkanor zobinor maa bóinain baf báiyain de, ziín néki fanir tirac loi, ehón duniyaittú ítara mori zargói, fanir tirac loi, ítarattú biyaram aiyér, héndilla zagar mazé zudi fáik zudi foóñsce de ói tákile, aññí ar de one suwabot baki óiyum, Allattú suwabor homi no de yíanolla buli, hámaka dusára báiyain de hañsé cíyar goijjúm. Ar zudi añár hotá zudi onoráttu bála lage de ói tákile, cenel ar hámaka subscribe no goró de ói tákile, subscribe goríba, ar héçe uggúa like goríba, hámaka dusára báiyain de hañsé cíyar goríba, yían Arkanor zobinor maa bóinain dor histori babote onorá hotá hoiyí de, hás gorí onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.